Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya saudara-saudara semua dimanapun Anda berada, khususnya para pecinta peternak, baik itu ayam maupun unggas. Nah, di sini akan kita kasih penjelasan bahwa peternak ayam itu pasti, dan saya yakin saudara pernah mengalami ayamnya ini sakit, baik sakit itu tetelo, ngantuk, lumpuh, dan yang paling parah adalah ngorok. Dan pada kesempatan hari ini saya ingin memberikan solusi jitu pada ayam yang ngorok. Dan akan saya kasih tunjuk bahwa beberapa ayam saya 2 hari yang lalu ini banyak yang ngorok, dan alhamdulillah setelah kasih solusi ini semuanya sudah sehat. Alhamdulillah. Ini salah satunya yang masih belum, yang mulai ngorok tapi udah nggak terlalu parah. Dan mudah-mudahan hari ini nanti saya kasih contoh bagaimana caranya mengobati ayam yang ngorok. Mudah-mudahan saudara bisa meniru atau mencoba mengobatinya. Kalau memang saudara kurang percaya, kurang yakin, bisa dibuktikan bahwa kesini ayamnya nanti saya ngobatin kalau sembuh. Namun sebelumnya jangan lupa like, komen, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Jadi Bapak itu tidak rugi kalau seandainya mensubscribe di video ini. Oke, saya tunjukkan yang sudah sembuh. Lihat sini. Ini ada beberapa ekor. Ini kalau jumlahnya semua kurang lebih adalah 40. Jadi ini ada saya pisahkan untuk yang kemarin ngorok. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 baru ayam bangkoknya ini ada 2. Alhamdulillah udah bisa keuruk lagi, ini udah sehat. Nah, ini yang belum sehat banget, jadi akan saya tambahin lagi supaya sehat semua. Alhamdulillah ini sudah sehat semua. Oke, ikutin langkah pertama. Kita ambil bahannya ya. Ini bahannya, ini adalah minyak tanah. Kalau tidak ada minyak tanah mungkin saudara bisa pakai solar, tapi jangan terlalu banyak karena terlalu panas kalau solar. Nah, ini kita tuang ke sini sedikit aja, tidak usah terlalu banyak. Oke, segini cukup. Oke, kemudian nah ini adalah tembakau. Kalau ayamnya 1 atau 2 yang ngorok, nah mungkin tidak usah beli tembakau ini, bisa minta ke tetangga atau teman, bisa juga. Nah, kita ambil sedikit aja karena ayam itu 1, tinggal 1. Oke ya. Nah, ini kebanyakan, ini kurangi lagi. Nih, kita buletin, jangan sampai amburadul ya. Bulat rapi begini. Nah, ini kira-kira segini nih buletannya. Kemudian kita celupin ke minyak tanah. Udah. Nah, ini udah basah ya. Oke. Baru kita jejelin ke ayam yang ngorok. Ini. Caranya begini. Nah, kita buka mulutnya atau paruhnya, baru kita suapin. Oke. Ya, kita biarin, tunggu besok pagi udah sehat, ini itu dijamin. Nah, selama 1 malam atau 1 hari sehat seperti sedia kala. Contohnya ini semua sudah pada sehat semua. Mudah-mudahan saudara-saudara semua bisa meniru sehingga ayamnya bisa tertolong, bisa mati, bisa menghasilkan untung. Oke, mungkin tutorial ini cukup sekian. Terima kasih, jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.